So what? Since it is got into the Biblia ang final nga wagas na nga makisuo iti tao. So what? So in response, since the Bible kat isu iti final nga wagas iti Dios nga makasuo na iya, kan idanon na iti mensahe na ti tao. What is the best thing nga ramidan tayo in application ito ay? Welcome ka kakailian iti nga rabi, nga wala iti tayo on how we should properly respond. Dahil libro, final nga libro, iti Diyos tap no mamamutay so na. It is how iti hapo, how should we respond? Iti dahil ito'y nga rabi, well, it is my privilege nga isuro na kayo on how sh we should properly respond. Iti panagdungag, panagbasa tayo iti sao iti Diyos. Since the Bible kat sao iti Diyos, kung final nga sao iti hapo iti tao, Ti dapat nga tayukat. We are to read it reverently, respectfully. Han kuma nga agbali nga kas ordinaryo na ito libro. It was written in Luke chapter 24, 25 to 27, pangana ti 32. Ure di account, yung Nehemiah, where inala na di libro, di portion of the scripture, and for the whole day, the people were standing there listening, kaya na kay basa, kaya na kay it is just like what we are doing. There should be respect. There should be kung natin nga uh, a godly respect. Han nga aram, hindi nga anting-anting, but di gusto nga respeto nga ito tayo, it is all diapo. Han nga magbaling na uh, igamantay lang, or apantilag dung dungag na it is all diapo. Nga dungdungan nyo na ito social media, nga it is all diapo, kat uh, taken for granted lang it should be treated with respect since it is the very words of God to man. Laglagi po nyo, the Bible is God's word. Han na nga karga ti sa uti iso mismo iti sa And must be guarded and must be considered and treated nga ng atong respeto nga na sa Second, read it sincerely. When you read the Bible or when you listen, it is saotyapo. You read it sincerely. Some, the intention lang katagal ala iti For some, pampa good image lang tao But when it comes, it is saotyapo. The second is sincerity. God promises to bless the gitiaamin ng tao. nga mang biro kanya da itintiro nga puso da. Jeremiah 29.13 That's why da ititikurang tatak da tayo. Ah, manmano manu iti sinsiro nga mang ti so ti Mas sinsiro na pa nga aga cellphone. When it comes iti panagbasa ti so ti hapo, man manu ti mangkita kan mangitagpatag. Kan mangipakita ti kinasinsiro da ti so ti And you can see, di may sa nga tao, no sincero, lukluko lang iso And you can see a lot of Christians di dati nga panahon, man-mano. Iti ang muda nga mangbasa ti Biblia ka nagdungag ti sa uti nganap Nga napmong ti nalinis nga sinceridad, nga motibo, nga adalot tayo tata sa uti hapo, in respect ka niya na. Kaya nalalot na ito'y tapagsayaatan na ito'y. Idalan na tayo iti biyag na dati kapapanana. Pangtalo, read it prayerfully. God promises to answer iti honest nga ti tunggal maysa. When you study, when you listen, and when, when you read the Bible, basa nyo rin ito ang adati managkarkararag ng puso. Lukta ma po iti puso ko ng panahon Ikatong nagitibanag nga lapda. Lapod ti manang panang adal ko ti sa o. ti puso ko ng ko ngahan nga umana mo. Kapusta, kaya't ko tagbibiyag ti bukod ko. purakam kan parutan medyo kinalastog ko kan mabalin nga makuriktar ti biyag ko tapno prayerful han lang ang na nagdengag nalpa sa gawin no mabalbalin ikararag tayo iti naadal tayo iti ang dawa apo nang nagkutat ang no. tulungan na kanikas di apo at ibiyag ko kanina ito y. that's it then read it regularly 1 Peter chapter 2 verse 2 kaslang ay ti Uh, dag iti baby natural nga mang iti sao ti Diyos. Ada kong maitibisin tayo nga mang bahasa ti sao ti tayo ti kararwa. Ito nung no, kasunong kapatag iti spiritual. Iti karar physical tayo. How much more ti spiritual. Adako mati ada mati matiimputan siya na. nada, what you are is what you eat. Nga no, niya katata physical nga curam, That is because that is what you eat. So manono, believe what you read. For without faith, it is impossible to please God. Hebrews 11:6. When you study, when you listen to Scripture, you trust Him, trust His words. Adu take bas basan, adu take duwa duwa. Impossible papati. There are questions. Itipu suda. Adebaka da kayo. Iti apu. When you study the Scripture, read it regularly and believe what you read <coughs> so read it respect uh, reverently with high respect read it sincerely read it prayerfully read it regularly believe what you read and someone do practice what you read when mm -hmm. i jeremiah chapter 7 obey my voice and i will be your god and already james basol, nga agdung-dungan ka ng mga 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 pangyayapaplay, awan siya na, I-practice tayo. i tayo. Agbalin lang ada ka pa at ada lang tayo Namakit makikita iti i tayo. And that is the purpose di Bible. To produce a genuine transformed life ng kaslakin ni Kristo. So, maruno understand what you read. Understand what you read. Iso nga, dumaut ka ti tulong jay online application si Hebrew Greek Aramaik isong ada jay ko na karakang application iti The Sword application jay Play Store ya po judi ada iti Bible Dictionary jay ada jay, jay Old Thesaurus Old uh, Languages ti Hebrew Aramaik and uh, uh, Greek Koine Greek may magbaling avail tayo and commentary is completo di ay You avail it for it helps makatulong na gito ada ti sang yung spirito kada tayo nemtimais ang awagas nga inted ti apo tayo santo espiritu ket in inosarna dagiti addi panna nga makatulong ti panagadal ti sa uited Dios so understand what you need avail resources reliable resources that will lead us that will help us iti nalaklaka ken na nalaklakan mas no uneg nga kapapananay ti addi ti saut ti Tata ada iti social, ada iti uh, monarchism, that kung madami iti resources si Jai, avail everything that we need to have, we have tatang panawan, tapno ag benefit iti spiritual tayo. Sumaruno, discuss what you read. Anakat na sa word nga, nga, Pagdidibati, tikayat di na nga sa na kasat mura itu ya. Eh. Hala nga personal nga question na ram ti sauti apo tap no bunod pa iti panakaawat mo biro di anya ti may baga ti dadu mga verses dito a proper discussion iti bagim anya ti ket na sa kundi ay sino ti author di anya ti purpose na di ay sino ti nagapon na anya ti sitwasyon dito sino dagiti tattao nga dito i eh. anya dagiti advice anya ti problema discuss and uh, no dagiti dadu mga hamo magigets it comes to fellowship iti pa iti kakadwa matlang Christians anya pa nakawat mo niya anya ti may may bagam ni that is where we grow when it comes to iso ti hapo dahi uh, to iti kasta tayo mga mga iti iso ti and this is the application since we have the final ng truth iti iso ti hapo my desire kapito ay Iti ka-advantage tayo ng agro, Iti pamati tayo. Nga muwan, iti sauti hapo. Nga ibig tayo dito eh. Nga respetuan tayo. Kan maadal tayo ng adalat. tapno no, no nunag. Iti panakawat tayo. Iti sauti hapo. So blessed evening ka na kayo ka Nga hapo niyo si Timang Ewan. Ka na kayo iti na iti eh. Keep on ka